singkamas. Oh. Sigarilyas at maning. Okay, sigarilyas at maning. Oh. Oh. Patani. Pantulaya pa rin. Kundol. Kundol. At patola. Kundol. At patola. Upot kalabasa. At saka meron pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Si Kakay, di alam yung bahay kubo. Oy, kakay. Si Buboy, alam Kakay. mag-isa. Okay. Mga gamit ko na naman yung mga... Tong-tong-tong na lang, tong-tong-tong. Ay, magagat si Dada. Dada to.